Welkom fa disen näakjsten Video. Ekj hab mol eene Froag, jeit die daut uk foaken soo aus mie? Ekj hab een Plon jemoakt, waut ekj well doonen, waut ekj veleicht fa een Dach ooda uk veleicht foaken fa eene Wäakj, waut dien Plon es. Maunchmol uk fa een Moonat, foaken uk fa een gaunzet Joa, waut du die een Plon moakst. Un aum Enj met eemol ooda opp een haulwen Wajch ooda irjentwan moakst, daut deit aula nich un ekj weet nich mea, waut ekj kaun doonen. Un daut späat sikj soo, aules waut rom die es, daut schauft jäajen die, wiels du hast een Plon un daut kjemt aula aundasch ut. Un doatoo mucht ekj die een Varsch vondoag väaläsen. Jie moaken eenen beesen Plon jäajen mie, oba Gott haud eenen gooden Plon fa mie. Soo, dis Varsch, dee jelt krakjt soo goot uk fa die, wan du west wieda noläsen. Daut es en 1. Mose 50, Varsch 20. Soo, Josef siene Breeda hauden een beesen Plon, dee vekoften dän, wiels dee wullen dän looswoaren en de Famielje. Oba Gott haud en daut. Soo, Josef, dee sach nich dän gaunzen Plon. Josef, dee wist nich, waut aum Enj rutkomen wudd. Soo, fa secha, waut dee jedocht haben, Maun, mien gaunzet Läwen, daut es nu besied, wiels aundre haben daut vesteat ooda waut emma. Dee jäajen diene Omstend haben daut vesteat. Veleicht denkjst du uk foaken soo daut. Un ekj mucht die vondoag disen Varsch toospräakjen, fa dise Wäakj, oba uk fa daut, waut kjemt. Gott sien Plon es jrata aus waut wie seenen kjennen. Gott sien Plon fa dien Läwen es mea. Soo, hool die aun am faust. Aun waut kjenn wie seenen? Soo, woo kaust du Gott sien Plon erreichen? Vetru opp Gott un doont, woo väl du sitst. Vetru opp däm. Josef, dee wist nich, waut kjeem, oba Gott muak dän Wajch soo rom, daut hee aum Enj siene Famielje un dan uk daut gaunze Volkj raden deed. Soo, vondoag lat daut veleicht diesta, oba waut Gott aum Enj haft, es väl jrata. Du kaust Menschen raden, Gott haft die jewält. Hool die aun Gott faust. Hool die aun Gott faust. Sieekj siene Jäajenwuat vondoag. Sieekj am. Un een Dinkj mucht ekj die sajen, wan du Gott sien Plon weeten west, hab Jemeenschoft met Gott. Hab Jemeenschoft met dän. Wan du uk met eene aundre Persoon toop best un du weetst gaunz nau, waut däm sien Läwen es, ooda waut en dän Frintschoft es, ooda waut emma. Doa weetst du soo väl om dän rom, wiels du hast Kontakt met dän, du rätst met dän, un du hast Jemeenschoft met dän, un soo es et met Gott uk. Gott haft een gooden Plon fa dien Läwen. Daut steit faust. Soo, onse Oppgow, diene un miene, es, Gott siene Jäajenwuat to sieekjen un sien Plon to kjikjen. Dan woat et aum Enj goot utkomen. Un wan du vondoag west metbäden met mie, du kaust sea wellich. Jesus, ekj sie vondoag hia. Voda, ekj dank die fa diene Leew un daut du von väaren aun, bevor ekj jebuaren wia, een gooden Plon fa mie haudst. Oba ekj bäd die om Vejäwunk. Ekj hab soo foaken nich vetrut. Ekj hab soo foaken mienen ieejnen Wajch jesocht. Un ekj bäd die om Vejäwunk fa mien Hoat. Un Voda, ekj mucht vondoag eene niee Entscheidunk moaken. Ekj mucht dien Plon sieekjen fa mien Läwen, daut et aum Enj een Säajen brinjt, nich bloos fa mie, sonda fa väle aundre. En Jesus sien Nomen. Amen. Un leewa Toohiera, ekj mucht die vondoag Moot toospräakjen. Jeff nich opp. Jeff nich opp. Gott haft een gooden Plon fa dien Läwen. Mien Nomen es Gabrielle Kroon un wan du Froagen hast ooda du brukst noch een Jebäd ooda du west waut mea weeten, du kaust mie sea wellich schriewen. Mucht Gott die säajnen.